Assalamualaikum Bunda semua. Selamat datang kembali di My Channel, Moms RK Cooking with Love. Di video kali ini saya akan membuat kue portugis Ektar Penasaran cara membuatnya? Ikutin saya terus ya, jangan di-skip, tonton sampai selesai. Sekarang, mari kita buat. Untuk bahan-bahannya, 130 ml santan kemasan atau santan instan, 370 ml susu cair full cream. 90 gram gula pasir 3 kuning telur 2 sendok makan tepung maizena dan 1 sendok teh pasta vanila untuk kulit puff pastrinya saya gunakan yang instan ya bun saya gunakan 2 lembar sekarang kita potong dua ya untuk di alas kerjanya sudah saya taburi tepung ya dan di atasnya juga ditaburi tepung biar nggak lengket satu lembarnya kita tiriskan dulu ya Tangan saya sudah dicuci bersih ya bun Nah sekarang akan kita roll agar sedikit lebih tipis Tapi nggak terlalu tipis juga ya bun Nah kira-kira setipis ini ya bun Ini sudah cukup Sekarang oleskan margarin secukupnya secara merata ya Setelah merata seperti ini, kita gulung ya. Untuk bunda yang baru bergabung di channel ini, silahkan di subscribe ya. Jangan lupa tekan tombol loncengnya juga agar update terus tiap video terbaru dari saya. Terima kasih. Potong sesuai dengan cetakan yang akan kita gunakan ya bun. Salah satu ujung yang sudah dipotong, kita kasih tepung ya, Bun. Masuk ke cetakan, kemudian kita tekan dan dilebarkan sesuai dengan cetakannya. Kemudian kita tusuk dasar adonan dengan menggunakan garpu. Setelah selesai ditusuk, kemudian kita masukkan ke pendingin atau kulkas untuk isian. Masukkan kuning telur, gula pasir, kemudian santan, tepung maizena kemudian vanila essence ya aduk sampai tercampur rata setelah tercampur rata seperti ini kita tambahkan susu cair full cream kemudian adonannya kita masak dengan cara ditim seperti ini ya bun Masak dengan terus diaduk, ya, Bun. Jangan sampai terlalu kental. Nah, kira-kira konsistensinya seperti ini, ya, Bun. Tidak terlalu kental. Ini sudah cukup. Nah, sekarang masukkan isiannya. Jangan terlalu penuh, ya, Bun. Segini aja sudah cukup karena nanti dia akan mengembang. Sekarang siap dipanggang. Nah, sekarang kita panggang ya. Ovennya sudah saya panaskan terlebih dahulu selama 10 menit. Kita panggang di rak bawah dulu ya dengan suhu 220 derajat Celcius, api atas bawah selama 15 menit. Untuk suhunya tergantung oven masing-masing ya, Bun. Setelah 15 menit, pindahkan ke rak tengah, masak lagi selama 15 menit atau sampai matang. Nah, sekarang sudah matang. Yang hitam itu bukan gosong ya, Bun, tapi gula yang mengkaramel dan itu bagian yang enak banget. Sekarang mari kita coba. Nah, untuk kulitnya garing dan renyah banget ya, Bun. Tuh bisa dilihat ya. Untuk isiannya lembut, creamy, dan manisnya pas ya, Bun. Pokoknya enak banget, Bunda. Di rumah wajib coba. enak ya. Mm -hmm. Jadi dalamnya tuh lembut dan luar-luarnya tuh kriuk. Oke, okay, terima kasih Bunda sudah menonton videonya sampai selesai. Jangan lupa subscribe ya dan like jika suka dengan video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.